السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إياه نعبد وإياه نستعين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Sininna tomatoa malebbikku, hadirin wal hadirat, jamaah subuh rahimakumullah. Tiada kata yang paling indah, yang paling pantas kita ucapkan pada kesempatan yang berbahagia ini, yakni puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah selalu memberikan kita nikmat rahman dan rahimnya kepada kita semua. Mudah-mudahan pertengahan bulan suci Ramadan ini kita selalu, hati kita dilunakkan, ipigau'ni siaga egana pakkasiwiang amali-amalia Ramadan, dega akkatta saliwenna rio rennunna Puang Allah Ta'ala. Hadirin wal hadirat, jamaah subuh rahimakumullah. Ternyata kehidupan kita di dunia ini hanya sesaat, singkat. Paling matanre umurutta ko idapi 50 tahun, 60 tahun, 70 tahun, bahkan 80 tahun. Iyato narekko pole niasengnge amateang, ajal, de nasitawa tauwe, hadirin wal hadirat. Naseng Puang Allah Ta'ala laleng Korang malebbina, Bismillahirrahmanirrahim. Iza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Narekko poleni amatengnge, de'na nawedding ipamaju, de'tona nawedding ipamundur. Narimakkuannaro masalah malebbi engkae hadir. Takkallai napinrengngi mopi umuru Puang Allah Ta'ala, umuru malampe, kesehatan. Mari kita memanfaatkan nikmat yang diberikan oleh Allah, khususnya di bulan suci Ramadan ini. Ipemegaini iro pigau'i siaga egana amalia-amalia Ramadan yang kita laksanakan. Dan ingat, tennapodo mana iruntu iro predikat la'allakum tattaqun. Isaliwenna matu Ramalang, ijaga siba madeceng. Egana pakkasiwiang ipapolei. Tapelihara lalo sibawa madeceng. Aja nalaba namatu uleng Ramalang. Ipammulai sipemeng iyaro dosa-dosae, apa itu kecil atau besar, ijaga sibawa madeceng, sarekkoammengngi engkaki mancaji tau maupe, orang yang berbahagia di dunia, insya Allah bahagia juga nantinya di akhirat. Hadirin wal hadirat jamaah subuh rahimakumullah. Kematian adalah taro bicarana Puang Allah Ta'ala. Degaga tolino musti leseri. Pasti nola maneng. Narimakkonnaro masalah malebbi engkae hadir. Parellu ipamegai iyaro amateangnge ri wettu de'napa napoleki yasengnge amateang. Narekko ingerrani riasengnge amateang, tentu kita memperbanyak bekal, ipamegaini ro bekalta untuk ipake lo wanua akhira, alam barzah, alam kubur. Mettaki pale koro mattajang, hadirin wal hadirat. Lama kita menunggu. Iyako bokong cedde, allaleng maka bela pada salama. Narimakkonaro massala malebbi hadir. Ilalenna uleng ramalangnge takkulle-kullewi pigau'i siagae egana pakkasiwiang sarekkuammengngi engkaki mancaji tau maupa. Hadirin wal hadirat jamaah subuh rahimakumullah. Engka nengka Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam bertemu dengan malaikat Jibril. Lama dia berdialog, metta mabbicara. Di penghujung ceritanya, mappasenni malaikat Jibril alaihissalam lokko idi maneng sininna umma'na Nabi Muhammad melalui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, pesannya malaikat Jibril, "Isma syi'ta fa innahu mayyitun." Eh Muhammad, podang maneng itu kasi umma'mu e. Makkadae, tuo memeng na mupoji-pojie. Berapa tahun engkau mau hidup, silakan. Iyaro mawatangnge magala e naseng alena. Magala memenni. Engka tu matu nengka, mau tidak mau, senang tidak senang, meloki ciaki, pasti kita tinggalkan dunia ini. Dunia ini hanya sementara, yonroi pamegai bekal untuk ibawa lo wanua akhirat. Akhirat adalah kekal selamanya. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Bulan Ramadan ini kita sudah tahu makkedai sininna pakkasiwiatta amalia-amalia Ramadan yang kita laksanakan napalliccu-liccu Puang Allah Ta'ala. Napa tabbollo-bollo Puang Allah Ta'ala pammasena lallo Ramalangnge. Maka dari itu, mari kita memanfaatkan semaksimal mungkin. Sarekkuammengngi kita bahagia nantinya di dunia dan di akhirat. Ungkapan yang kedua, malaikat Jibril alaihi salam, "Wahbib ma syi'ta fa innahu mufariquhu." Eh Muhammad, podang manettoi kasi umma'mu tu makkadae, poji memenni mupoji-pojie. Cinta yang namanya pangkat, jabatan, tahta, silahkan. Tapoji keluargata, tapoji yasengnge waramparang, tuo memekki okko linoe. Tetapi ingat, engka totu matu nengka kita akan berpisah, massarakki. Ko tania alena lo yolo, idi lo yolo. Alena to malebbita salah satu imam di Masjid Raya ini. Lo yolo mitu mattajeng, Pak, Ibu. Lo yolo mittajekki. Pasti kita juga pada-pada motokki matu. Sementara mi jokko lino, melo manekki lo anu akhirat. Narimakkonnaro masalah malebbi hadir. Keluarga, waramparang, kesemuanya itu adalah titipan Allah. Titipanna Puang Allah Ta'ala. Iyako Puang Allah Ta'ala melo male cinampe bawang. Maka dari itu, napakkidallekiki Puang Allah Ta'ala keluarga. Tapiara siba madeceng keluargata, putra-putri kita bekali dengan ilmu pengetahuan, utamanya ilmu pengetahuan agama. Dokko tu kanja ladde, makessing ladde narekko engka keluargata, salah satu keluarga kita nisseng lao-laona agamae. Insya Allah narekko pole amatetta, engka namurusuki, Pak Ibu. Engka namella doangekki, sempajangekki, dan mangaji-ngajingekki, dan lain sebagainya. Tetapi sebaliknya, mega wija-wija, mega anak keluarga, de manaha gaga misseng mella doangekki. Maka melalui kesempatannya itu wijatta, putra-putri kita bekali dengan ilmu pengetahuan, utamanya ilmu pengetahuan agama. Makkotoro sangnge waramparang. Sisipkan sebagian di jalan Allah. Apa titipang. Makanja tu ko ipakanjaki piarana iyaro gagaero. Nawerekki Puang Allah Ta'ala. Inga, engka to tu kasi appunnanna kaum duafa, fakir miskin, talettoi, apalagi di sekitar kita engka mana janda-janda tua, de'na nulle makkareso, ero parellu maneng. Iyako mega melo ibage, tingngarang metto janda maloloe. Hadirin rahimakumullah. Itu waramparangnge, Pak Ibu. Hakikinna tellung rupami appunnang attongeng-tongetta. Yang pertama, tanre memenni tapoji-poji, iyami lalokko tigerroe. Telli memenni, aga tapoji, takkalle engka masagena, allini. Apa engka to tu matu nengka, najulluanni to beppa kanja, sikaporo, kate risala, dena rulle manre. Wae lago, wae lagi, lalo samping mani. Takkallai. Telli memenni tapoji-poji. Yang kedua, iya tomi tu ipake-pakewe. Tellini ero pakeatta ipake makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala, sarekkoammengngi mabbarakka iro waramparangnge. Yang ketiga, iya tomi tu ipassue lao ri laleng anu napurue Puang Allah Ta'ala. Apakah itu infak, sedekah, utamanya zakat, ri wettu de'napa napoleki yang namanya kematian. Apa ko poleni amatengnge, de'pa tabaga itu waramparatta. Nabagiakki tauwe, nabagekki keluargata, cappu nabage, dessa nakkeda ningngerang moki ga. Hadirin rahimakumullah. Engka siddi hikayah, Pak Ibu. Yelengngi ko Puang Allah Ta'ala umuru malampe makkotoparo waramparang masagena. Siddi bawang sayanna, liwe' sekke'na, kikkiri gella paku jambatang. Namo alena nassikiretto, nasengngi cappu waramparanna ko nabberengngi. Singkat cerita, ipamate ko Puang Allah Ta'ala. Okkoni alam barzah, alam kubur, dengan izin Allah, ibukka riro pakkita matanna ko Puang Allah Ta'ala, pakkita atinna, ipita manenni ro kanja'na ko malawoi tauwe, mabessai. Sumbanganna ko masigi luar biasa. Mappabukani lalenna uleng ramalangnge. Nabage-bageanni kasi padanna umma sellengnge kurang mampue, Masya Allah. Infak, sedekah, zakat, nabbereng maneng. Nappai boreng ko Puang Allah Ta'ala, "We Puang, gorani. Magi na nappai tapitakka, Puang?" Iyaro ko lino engkalinga lemi napau tauwe. Makkokkoe, makkitani matakku, Puang. Lokko je pale kanja ko tu mabessa, tu malabo. Marelloni ri Puang Allah Ta'ala, "Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa assaddaqa wa akun minas salihin." Eh, Puang, talessakka kasi jolo, wattu cinampa mo bawa, Puang, cinampa mo kasi, Puang. Engkaro waramparakku galukku maka loangnge, mega sele'na melo na mabbagi-bagiangngi, melo na passu sekke'na. Engkaro darekku maka loa, Puang. Bola maka kanja, oto berbagai merek, kegani ulawengnge maka ega. Talengnga wettu cinampa, Puang. Meloka mabbage-bageangngi. Hadirin rahimakumullah. Mette malaika'e, "Menge moko ga? Agapi meppalisu ko tamani to ko alam barsae, alam kubur, delle wedding lisu. Misseng moga je? Itu waramparammu maka ega, galung maka loa dare, kegani lennae, cappu manenni pura ibage. Nabage keluargamu, anak-anakmu, anakmu cappu manenni pura ibage. Benemu lagi nalatoni tauwe. Lakkemmu nalani tauwe, agapi meppalisuko melalui kesempatan yang berbahagia ini. Di bulan suci Ramadan, mari kita manfaatkan harta benda kita. Ipatabbolo-boloi waramparatta lori laleng anu napurui Puang Allah Ta'ala. Sarekkoammengngi napatabbolo-bolo toi Puang Allah Ta'ala dalletta. Naweddikki ilolongeng iyaro asalamakengnge fid dunya wal akhirah. Sekira inilah barangkali ceramah singkat kurang lebih 20 menit. Mudah-mudahan engkai makkiguna lokku idi maneng, terkhusus pribadi saya sendiri. Nawedding mancaji motivasi, wedding mancaji parreng, wedding mancaji sarekkoammeng ipamegegeni ro boko temmawari ri tutungettae, na engka ibawa loano ahera, sehingga kita mendapatkan kebahagiaan di dunia dan insya Allah kebahagiaan nantinya di akhirat. Minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Wallahu muwafiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.